Maising somoi rogo bon watwi rok phaisido. Naigadi chini nogo kaisa manwi phaio, watwi sek sek. Happy to you. Hi guys, hwnkhe lamsugo norok jotono ani kwtal vlog o, hwnkhe norok bahai tong kha khaio kaham no tongnai hinwi kok manwi khorang kisa alada wngjak ani. Hwnkhe tabuk ang dibor jorao vlog start khaio, hwnkhe norok jotono dibor kaham, hwnkhe diborni mairok chabaikha, hwnkhe abo se satung tabuk bo tungya, 2ta rok bajikhana diborni tabuk, abo se satung kwrwi, nobar mang, nobar mang, nokha megla naigadi watwi. Watwi phaina naijak, hwnkhe ang kisa kheto o achuk gana hinwi phaikha, hwnkhe hoirok bolong kisa phunukna hinwi bubar barsakha, agi rok hwnkhe pura sak bai baksa logo hoirok buphang. Taklai hwnkhe pura mui kuthung hamya mang, hamya mang. Naigadi, ha bai baksa baino bubar bar tongkha. Hwnkhe norok nugwi mankha na. Hwnkhe kaisa kok ta. Hwnkhe ang khe tini khe twi se tukuliya, tamo hwnkhe khata sinano norok. Watwi se kwlai tongkha thopsa thopsa. Hwnkhe tamo hwnkhe kol nosto chini oroni. Kol nosto, twi bo ma khokya, twi bo ma tukuya wng tongkha. Hwnkhe o kolo bui gilama twi nao ta. Hwnkhe swnamnai khe kwrwi, swnamnai khe masano kaka swnamo. Hwnkhe borok oro motor kaijak ba swnam ta. Hwnkhe abo tamjani twi bo ma khokya wng tongkha, twi bo ma tukuya. Hwnkhe kwchango hwnkhe taisa buini oro thangwi tukuna bo lachio, aboni bai tukuliya. Hwnkhe tini ekdin ni bagwi tukuya tongya ang. Tukuo tini ekdin ni bagwi tukuliya ta, tini nokha bo megla watwi bo phaina naijak, eko watwi se phai tongkha. Watwi kwlai khe thopsa thopsa. Do, do, eko. Naidi. Khe do. Hwnkhe tini ni vlog oroni theke start khaigana, hwnkhe norok nai tong do, choya sak video no tam tam khai phunuknai. Eko. O yango mogodam bolong, hwnkhe norok naina muchuk. Naina muchuk mogodam bolong, comment o sadi do, hwnkhe ang phunuknai next vlog o. Hwnkhe yango tabuk khai, obo bo hoiro bagan. O hoiro bagan, hoiro bagan mang. Tamo hwnkhe hoiro ha bai baksa baino bubar bar tongkha. Hwnkhe thoi start khaigana. Ri kisa tangana tabuk khai. Ri tangana ri. Chingo watwi phaina nai hwn sama se kubui kubui no watwi phai rwkha naigadi. Asta nokhla twi pungbaikha. Maising somoi rogo bon watwi rok phaisido. O yang rogo. Thaichung kisa bas bangjak pogwi video chakjakliya. Nutun New Year ni watwi. Guys, naigadi chini nogo kaisa manwi phaio, watwi sek sek. Ang o yangni wngwi tongkha, romwi tongma chwrai bwsa se wngkhana bo. Ekdom naisigwi tongo, mokol yaksa hamya. Mokol yaksa tamjani kosom wngjak. Mokol jasa naisigwi tongo naidi. Chwng naisigwi tongo. Do, ano khichigwi rwkha bo. Yago khichigwi rwkha, yak bai romani tabuk khe ang latha bai khai tongo. Iko naidi. Wananai, wananai. Ada se chana muchung tongkha na, mairung twi rwphaikha na ang khe. Iko ani yago khuchigwi rwkha oro. Yasku kolok kolok bwla bini. Watwi khe bo phai tongo. Oyang bol naharna hinwi thangmani nok kinaro. Oroni ma bui phaio bono. Nai, nai. Aki telong di manu. Waja he, aro bo waja bo lori maya bo kokoi se tab. Chikon khunu ya de nung basa se bo. Bonni phai tong phaikha jani. Borok phai tong na. O jang teleng de gano lama ta. La, la, la. Watwi phai thaka, watwi phai thagwi naigadi siyari ongkhormani. Sanja se wngya kho siyari ongkhorbaikha. Hwnkhe ang khe yango awan swnamna nai tongo. Ani bwsano kisa khaichargana awan. Kisa jaga sapikjak. Sal bo thangya kose thok rok rwbaikha. Mix khai tonikha thaisingo no. Abo hor khaite khaite lerkha. Hai kheno khlai rwsinai kisa peda khaino. Norom khlaiwi. Happy to you. Happy to you. Happy to you. Happy. Happy. Birthday to you. Bo happy birthday hamjak bo wng khainani. Oboni bagwi sai tongo happy to you hinwi. Ekdin cake swnamwi ma charwno bono. Ani birthday ni dino cake swnamnai ang. No, friends song. Ani birthday hinkai o masono 8 tarikh o wngnai. Hinkai chwng hinkai to birthday rok khlaiya ba. Hinkai aswk wngkha ta excited rok wngya. Chwng cha achai phangsinai se birthday rok khaijaya ko ang le. Ani bwsani to khaikha, ani bwsani khaikha, proti bosor no khaio, Bhagwan ashirbad o. Thok kutung da mansi. Awan serbai thok, karai ni thok sena hinwi seka ta. Hinkai oro bati o sema se bati bai thangkha thok kutung nangwi. Age rok le dao baiya, obo hwnkhe damo cup rogo dama le baiya, oro khe baio. Mwnwina muchungkha. Twi phaikha bazar o thangwi ang tukha eko mui kuthung, mui khon rok, eko kosoi. Eko swnamna rwngya ang, piece khaina rwngya ta hinkhe haino ani eko mani mote khaikha. Baja khaikha na, baja khaikha. A few moments later. Arok baja khaiwi songbaikha tabuk khai, ahai khe songkha alu bai tomato khai songkha. Yango khai wngkha phantok, phantok bai o bubuk dahin yabo. Mui naigidi alu bai a songjak tongo do oro, hwnkhe a piece kaisa nakha, hwnkhe tei mosodeng yakno. Hwnkhe tei obo khe phantok yokjak, hwnkhe obo khe gangla bai alu yokjak. Tini ni mui mai chakana.